Bukan jadi kau dak tahu nian, Mila, tadi Etep dak siangkon. Tak tahu, Kak. Aku iko orang beranjat. Coba kamu tanya sama wong Pertamina itu beda, Kak, eh? Oh, mau mun model itu. Iya. Kamu kasih, Kak. Iya. Oi, Kanti. Oh, Soe. Aku nak betanye dengan kau. Au. Kau kenal dak dengan kembang desa? Kembang desa Sejangka, Mila, adik Eteh. Kembang desa? Iya. Kembang tabur taunyo aku. Nih, kau mah dak tahu. Mila. Ah, Mila, kembang desa. Desa Sejangka. Kau tanya dengan Pak Kades, weh. Oh, apa gimana Pak Kades? Rami apa kamu? Aduh, goyo wae, Kak, sejarah sepi dah. Mau lihat di Jerambang, jalan bagus kok, wae. Alhamdulillah, ya. Pak Kades. Suwe, Bik. Ada wong nak bertanya, Pak Kades. Kau sih, kamu tanya, aku Kak Kades, sudah ada aku nemui dia. Siap, duduk. Assalamualaikum, Pak Kades. Waalaikumsalam. Duduk, duduk. Dari mana? Aku nak bertanya, Pak Kades. Bukan siapa kau, Kak? Aku kak budak sikak lah, Pak Kades. Aku lame merantau. Mak lah di jalan nak ke Sejangko tu. Mana siapa kau, Kak? Aku lah lali, Pak Kades. Aku lah lame aku merantau, Kak. Cuma bukan anak siapa kau, Kak, ni? Anak Dul Malik aku, Kak. Anak Dul Malik. Oh, tahu, tahu, tahu. Bak, itu kan tiku. Wah, janganlah. Aku nak bertanya. Berarti kau kalah ngelengnya dia dusun, kalah 20 tahun lebih. 20 tahun aku, Pak Kades, tahu. Au, au, au. Mana mereka rumahmu? Aku di Tangerang, Pak Kades. Au, mana cerita, mana cerita? Aku nak bertanya, Pak Kades. Ngape lah? Kamu kenal dak dengan kembang desa sih, Kak? Siapa? Name Mila. Kembang desa Sejangka, adik Eteh. Hah? Mila tahu. Mana Pak Kades ini, Kak? Awak ade. Ngape? Rinjangan mau ape? Tahu, Pak Kades, dulu aku belinjangan dengan dia. Oh, berarti kau dulu belinjangan dengan Mila dulu, eh? Tahu. Waktu jembatan si Kalum ade? Belum ade, Pak Kades. Kami dulu ke situ, Pak Kades. Makan ketek kami. Nah, bukan ketek tu agak jarang zaman dulu, eh? Au. Kamu dulu galak make perahu. Make perahu kami, Pak Kades. Au, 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 au. Ade Eteh tahu, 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 tahu. Au, au. Eteh dulu tu kades. Ah, jelas, jelas, ah, jelas kan? Au, au, ade tahu. Ah, berarti kamu Tangerang sana? Di Tangerang saya, Pak Kades. Oh, yo, au, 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 au. Mak ika arai, Sejangko ika lah berubah. Kau lenget 20 tahun lebih, perubahan total. Ika oleh Bupati zaman itu Mawardi Yahya. Dua periode beliau mimpin, jembatan ika, jalan poros, ika diaspal kali. Bener dak, Nang? Oh, ya, ni ya, Pak Kades. Arok lah kamu tu neman, bagus itu dusun kami, ya. Bagus dusun ika. Nah, mereka jalannya bagus. Di luan jembatan situ, kapan kau ngele simpang, sebelah kiri tu lah tembus ke Pemulutan. Aspal kali. Kapan kau ke sebelah kanan, lah nembus Tanjung Raje, aspal kali. Itu. Tembus Jakabaring, Pak Kades. Tembus Jakabaring. Wow. Akor dak? Akor. Nah, kau kelilah Cek Mila situ. Ya, adek ini lah. Tadi rame, Kak, ngojek, Kak? Jadilah, Dek. Oh. Cuma dapat tiga. Oh, jadilah, Kak. Iya. Empat, Kak. Namanya lagi jatuh cinta, kan? Iya. Kakak memang, iya. 20 tahun, Mila, aku merantau, Mila. Aku balik sini rupanya kau ada cowok lain. Aku lah sukses, Mila. Sudah, aku nak bunuh diri, aku. Aku nak bunuh diri pokoknya aku, aku nak bunuh diri pokoknya aku. Aku Pak Kades, aku bunuh diri, Pak Kades, pokoknya. Dengar omongan aku ni. Bedoso. Bedoso. Walaupun Mila lah punyo wong lain, jangan galak jadi buyan gino. Ya, masih banyak betino lain. Kalau kau bunuh diri ni, 2020 ni bakal pemilihan bupati di Ogan Ilir ini. Kau idak tejingok pemimpin yang bagus kagek. Kito ni bakal ado pemimpin yang baru. Ye. Panca Mawardi samo Opi Mawardi. Jadi kalau kau bunuh diri, kau mati, dak tejingok lagi pembangunan Ogan Ilir. Sudah, maju, cepat. Buyan kau ikak.